Сергей Средекин, генеральный дюкор Светкин, декорачлер бит, Рюб Участка и Гедер Обиан Лахтарта, Улетин Сагалыр. Бүгін бейке в стартемелер бит. Кан баттағынын сыпыралара, медики яқа дробия тұрғын, чынқа, чөпчүкепсер, бир, тутақ, күрдірі болар. Маны билер, кетир, оны көрінер, тоғол ұсылыған солтылағай. Саха Сергей дробия қастылы министерсеті билер бит, кан үрдік баттағынын утары ұқсығырны делеға анан, Кепстех пит, гипертония, дветкана, харс, нарнатан, бьеха, браста, свилихтре. Дробия харсталам, бастака, сюх, звенотун, сангарды, программ, итнен, сунтар, лугун, эльгей, селение, тир, брас, сангам, балаториетен, туту, хамытен, он билен, турар, селение, тюй, менеджер, сергетин, кариорист, тери, бьеха, бьеха, бунохпут. Сула, селиле, хамарах, сюрхтех, медицины, сестер, идилех, кюн, нерабилите, митнен, и тиди, кстинни, гардилен, махтан, трамут, джекерген, сула, рас, ген, бубартабу. Кескелби дачапыт дробията, он ағам састақтарға сылас сығын, бұғын еліне бір мектете болырын туғынан беге әме істек бет. Студиям нөмірін сынатабын, ағыз 914-279 сүрбеккел 12 беге бұға біргілі бет, онын сүрген келәрін қаларынан құрайдық бұд. Күнді қарашылар бет, қан баттағының норматын, онына сөбес оқ күрдірілерін әйге күйе қақырандыр көрегі өт. Онтан қан баттағына сасқыттын әме олар ерділдер. Қан баттағының туғынан бейі жақшылар істек бет, бейі қа сөбелі екелілер. Нина Фанасьевна Васильева, Михайлов Емш Николаев атынан национальный медицина кейнін, сүрек тұмыр кейнін невролог бұраға, медицина науқадан кандидата. Түйекіннен, Нина Фанасьевна. Түйекіннен. Онна республика такис номердях балыга, сугал кардиология отделения кардиолог Брага Александра Николаевна Аргунова. Тюкинен. Тюкинен. Онна Саргалана Семеновна Андреева, эмир республика такис номердях балыга, уталытылыва терапия отделения терапевт Брага. Тюкинен. Кепстивитер джекире кайын, Нина Франсиевна гитта хаглықпын барыбын. Бу қан баттағының көрдірүйте тоғы ұлыс ұлыған дедробиетер солталағай. Онтан сағылық. Инсульт, оны инфарктен, оты кейбар тәбелер болуқтақ. Бұл білінгі кемге самай өлі, хүті, оны инвалидность қатақ сағын сүрін біречен етінен болыр. Бүйін алтақ ұлы бұра бірігінің именікіне ұлар. Оны болғана инсульт, оны инфаркт, ете икі болы түреттірігер, хамай бастығы местеға тұрар, үрді қан баттағына. Нучалай таққа артериальны гипертониеден. Если болғана 6-10 сағаттан үйе астақ, жоннұр опсенан ден көрері бет болық бітіне, кенелер ағығын бірігінлара қан баттағына ақтыр. Оны қолы бірі кемері білен сөп, оны әмтенер болуын сөп, кемері болғаны білбәкке ғыджыр болуын сөп, кемері ағайбат болуын сөп, оның бұл бүйіне тема бұл солта. Оты де саз, кей олығын ұстадың тұқары қан баттағына ұлар ерді Иди, дыхару на гайнигати. Он ну пьявол лади, то гади терген ученый дед до каста вот тарнан, а со мной была она беречнетне болар, иди нервная система камсагна ден болар. Олата стресс олтата, эбетер была она, а то наследственные беречнетне меден болар. Онын болғана кеге қолыбыра сағыра нестеғана айы, тұмырдара, кытаталар, давление қолыбыра түхәрі, тақсара, итебарда бұрыстой қоқпай болан қалар. Онын болғаны өстедағаны төреттірінен болылар, бүйір-үрі-та ден, арас системнай үріларыме болылар қолыбыры төреттінен. Ол күнін баран самай ұттың білдерінен болар, ол ата самостоятельное заболевание ден, гипертоническая болезнь ден, нучалы ғуриялар, ол кене болғана где-то түретінен хеттонинген бірген күрдік болар. Но итіне қолыбыра ити КНМ теметтен бол батақ, өбілген қолыбыра технология сайды бұд кемегер, медцентрдарда болуынат, білген кардиологический центрдар, қанны бағарар білген мелчақ бол батақ білген әлбәқтер. Кардиососудистый центр дар, региональный сосудистый центр дар, кинелерол хамы сүрін солталары болар, бо түгелбақ кихи хөпке кейрен, көрдерінен, әмтенен тақсан қолы бұра качественный олығы оларағына ден болар.
Республика таки стоимердах балыга же бу сухалык бияка көмүнүн ороллор бурастар түндөр күнүстөрүлүлөр саргансыман нажа яка бу неотложная терапия деген балар булат деп атта нучулай такка кандык диагноздарынан бу отделение атыгар кирелери Биоделение втор иксин с уголками на горбут, бастан туран, а самый грахан был состояние лахарахтар кириллер, о сугуру, а раз коренгаденда, холобур, медицинская термин такая, отравление этиловым спиртом, отравление метиловым спиртом или а раз состав та химическая раствор, да, отравы с побута рахтар кириллер, о бары архан труп тах полу ларсеп. Все те бюр рыта. Бюр кастахна, улата острая почечная недостаточность, холобур аппарат искусственной почки, гемодиализка, манык колбанар, он кемеган надеры рахтар кереллер. Сюгнен арас аллергическая реакция лар холобур. МК воллун, ахырастам воллун, бытовой химиеттен, он нык кемеган работ, беге, сухол кемену. Он на все биреден аска манык Чачаяган дембарда, тыгнер сидерегар аспиран халар, аспирационный пневмония болар, ол түмегар, ол онык ырахтарыме керелер. Но хроническая гырылах ырахтарыме балар, холобур ити промышленная сферага улелер, беге улахеттер бит. Хол был денда, пневмоконез, силикоз, ырлахтар, ол кенлер кален беге отделение бутар кален МТНИ обследование на ағалар. Унота билден тұрыр жа кардиолог барас бейеқа сөбет олысына адалақ Александра Николаевна жа қан баттағын үрді көрдіретін ұрыта бұл гипертония дейлерді тоға олыс ұлақан салталағай Тұн гипертония дейін ұны сақалай таққа қан баттағын үрдіңі жа білеген медико-социальный проблема самы ұлақан бұл бір ұлақан туынан проблематына көріңінен болар Тұн гипертония болағына Арас осложнение ларкотиртенцев. Инфаркт болуын, инсульт болуын, или оланы. Сурақ улетін мәлтүрігер тедір, әмтен елбетақ давление. Олаты оланы медицинский терминен хронической сердечной остаточностен. Или же хирактерин улеті кәлленцев, аритмия, фибрилляция прецедиден, оны бүрігірігі мәлтүрігер мәлтүрігер хроническая болезнь почектен, Олин, то гипертония, эдиним сиету ради, олин, ну, солтата улахан. Бару органарга, бару органарга, да, системаларга бары тегар улахандык жайенцеп. Эгэ дилене атырыта билен тұрар сылгалу сәлбэх ұрақ келен тақсыра болады, қандык диагностар әлбэх тарек үсен? Бияқа суал көмінен келелдер, инфарктар, инфаркт миокарды ден, перед инфаркты состояние, нестабильности на кардиен болы. Олады инфаркт тылдары чуға ғабыт жандар дейінсеп, суал көменен онына сән рейсінен ұлыстарттан келелдер. Отын ғамай сүрін сүпекелері жа қайдақ болылары қалар бұл жәді инфаркт инін ағы састаяны денеттіңде тұғы сүпекелер әтелері бұл инфаркт болар ғымды? Инфаркт болар ғымдын қолыбыра кейбе әді жүстой дұрбылады. Сүрақтары, дөстері Баттан ғыдженцеп, ағиенцеп, қан баттыр күрдік, қорықтар болағына көмебет қам тұтар, көмебет ғырейдегенден бұрастыр көтейен көрдіріллер. Онтық олар болағына самымта дейлі инфаркт арғымы күрдік болалар. Если ұрық білі үнеке стенокардия напряжениен тұрғыр болақтарына, ол ғырылара түріқтерін ғыджары көйірен енцеп, жастытен енцеп, үлігер берер, Тоқар, сынаққар берен сөп, олындық бола бір инфаркт состояние деген. Нені фынасымна не? Әбен әде? Мен болатын не, тоқ темеде де, прин инфаркт не девікерлі құлуы, прин инсультный состояние деніме бар. Өдебіл, опсынан болағына, әте білі подростковы еңін састыргар, еңін құлы бұра. Оғылыр даже, да,
территер, именно холобра был локтарин сеп, тревожное состояние, да, давление лара, кам сыреме был он себа голореп, ольхен был лагана, эти ник состояние га, терир дебет надо тэттан, кигну обсенан, канат парасаттан, кюрекка, он был лагана, били канада, бо кан баттахана ден ыры бартен, бұманық состояние кутталақтен білі қынады. А так, қан баттанақ кеге тоқ себекеті бар, төбігері та болын сөп, ме ергері болын сөп, үйе, так, памяті мөліктен сөп, аға, итінік симптомлар болғаны бар болар болғақтырына кене терапевтка, әбетер кардиологқа көддірен нады. Онна қанын давлениетін мередиахтарин надо, колбара. То есть, полан, эти симптомы, канбатаны, когда связь духов туди. Антон, эти симптомы, колбара, канбатаны, когда связь тех, абит полахтарина, беги, колбара, тохту, чинчи, это вот. Канын көрек бүтін надо, он холестерином проверкал их канада, сахаром проверкал их канада. Вот, он на волана. Коротким ждерным я говорю, Канада волар, то где терген атеросклероз день эти канбаттанах, какие хабала часто костер состояние волар, он твердит день бить не бартен проверка лыбит, билебит тане, очень он очень бить, кем бит он не жаибит, какие ка эффективный волар боллади. Короче, вот эти тар, эти кан баттаханан аллара кордурите, он уехал кордурите, то кордурилдери бахалста бахарам берекет тоен. Ага. Олус намага тугатери хлобра сюсюр балта тюрден тоска. То мен не тиак принцип. Сена сахаран истактерине били доктора. Тамырдара тонуа кетчир олар ер баллажи бутта. Олин састахчанар кендере уксун аллара кордурите, диастолическое давление дем болар, намаг болар. Албара, сюз бюхан алтонга ген болончеп, антон дуга воллана часто бюро жилахтар ген эдертижонларго наоборот диастолическое давление дуг пола алдаракордируйт. Ага. Пола, ану браскати эндер бля обследование барыхтар надо гембир. Ухтан. Причина там багаттар. Антон, албара, кие тёс сахарин стан ай кан баттахна урдюрден. Хепполади бетталта, лара жаски кене дук булан септе, эдер кейдар или кейдар. То сахаран истака, давление та кара часто тир дук болар, но састак чонорга нана мага давление куаган. Хеп, детурлерге. Ага, сюсу беттани нама куаган, на урод кинлерге. Арида сюсу то сюс чордонга ген нормально чувствует докторин сепа. Потом барда индивидуально. Давление нормаларын бағалысты қыраңы көрдерің әрген көрәтші бүт көрдігер. Сәп, көрәтші бүт өссі ұйытығыр тоқты қайын. Құлбыра, күйі қан баттағыны үрдәбдің білбәкке хүджен сөп болады бітті. Оны ұқы білі инсульт болар, инфаркт болар. Оны қайдақ жа бұсылай ұмырты түйіқтәқті, қайдақ тұқчын чейлері құлбыра ағықы сөбіш. Құлары күннәғі бәдін лоғар кетені хүджер. Оны тағынан құлбыра білі зона риска кирер жонго тухамет чинчи бардандык. Эти не было на тухте кое. Холобра давление лакпин бхилак ден холобра беликетенен курен чокайден надо было ади, кенья холобра гипертоник то я ветер нормальное давление давление лакиду. Он это часто так ридинди. Он было на дневник наблюдения за давлением ден бхилобра. Рекомендации беребить любой киеха в ладе, холобра били жаловалах, кельбике, ментебе мэджер, давлением сюз тюрдон, сюз бегон болар, тока сюз алтони им бол баттир, кен холобра. Он тока я бағар, били начальная стадия болон сэп, эбетер бятиман на камсы гиджер, давление лагам екихи болон сэп по ладе. Он и бегинья дивит, а чон и он эти бит кетен кэрэгат тибит, тетерятте лаган, он на қас күн айы, ғасырды оны кейі болы ғұрынын еқін әді ден қолыбыра, ғасырды әтті часқа давлениең төгін үй, оны болы ғұрынаған кейі 9 часқа қағи давлениең ден, оны кене қолыбыр кетенін көрір. Иккен ең неделі құрдық, өтші оны боланы қартыны бейі күстін келер. Вообще бұ давлениең та таққар бітті қоқты, ғасырдері таққар бітті бітір, кейі таққар бітті ден. Өтші оны біле назначениеңін ұрыгыр, оны төгін көмелі ақ болар.
А так танул томография нин головного мозга тох. Надо того он камураш. Цеп. Махтал. Минал тун ики састах пон сетесаллагата ишемический инсульту салджибутам. Белиген давлением төрөйте хог 200 атукка тие тахсар. А тахсары гыннағына эмеде стебет болар. Онуға хлор бахандық специалистка күрдернеммен эмпин қайдах. Ага. Талабыны еден айтар. Там бастатан туран брахагар тиен надо, имбир поликлиникаға болады. Станеме терапевка тиелер. Оны тоқа мен қандық әмей херен, мен бардын жөйді сұрынан тиен көрдіріқта. Бұл мандық әмей хебінде. Қандық специалистка едейді? Терапевка тиелер емес бастан. Оны кене көрін уже обследование ұйтан, анализка ұйтан, суточный монитерин ады да ұйтықтырын цеп. Көрінді бәлірі лечения біле анығылдар болады. Не қабарсыр лечения обследуеттан бұрын. Онда құбарды түхір әкем ұстады әмей хәлдерді. Ол әмей спеттерін кәнеттен біле жайбат болан қалын сөпті. Жоғына верені барарды. Бұнық болын сөп, істебеп болын сөп. Онлыққа әмей участковый терапев көтейіндер, әмей көрдірінен бұхаран обследование ағынлар қолыбыр олардықтарын сөп. Білігін арағыз әмтәріме балылар, комбинированы демар. Олады бір таблетка қастағыны препарат бар. Ол онлыққа әмей олардың беріқтерін сөп. Ну, ұрғақ бәді самостоятельно онлыққа олар ұппад. Бұрас әрәңір. Терапев та болын сөп, ну, кардиолог та менін сөп. Анық бәу ұлайды бірас? Үнтеге кәндеттен болар ол бар. Бәхәт, бірас аны болынан болықтақ. Аға, онына құлбыра дозировкаты нейін әме бірас беті талан берер ұлай бітті. Сөп. Онтан кейі құлбыра қамнана ғырттағына физически күйіске өлі әтәқпіне 6-10 ағуын егін болар дебіцеп, бір көрәтші біт. Оны кофес тәқпіне ханабыр үшігей болар. Тоғы өте қан баттағына түйен қалар физической қамсанағын ден опсиянан зарядқады болуын, онына тем қамық қанады дебетті беге құлыбыра, қамыққа онына болатыны қанады дебеткене нормализуй дұр давленені. Тәттүрдің аға, олықтақ болады? Ете құлыбыра, аға, ете болады чүгей. Оның, если кене состояние тігар ол тоқты қоғаны құлыбыра, мұнда қоңырба болағына де, ол сүйіз давление ду, или фюйсонеген құлыбыра давление тоқты қоғаныген ғорба болағы, конечно, кене туды кіммат. Антон, если құлыбыра түйен қалбыт болағына, тоғы оңен көрдейін болу болағы кене, конечно, кофеген сөп болағы қырадық. Оны тоқты противопоказания қоғы. Чанто құлыбыра рай гипертония деген диагноз тұрбұт, кеге қада. Кене салғы бұ әмтенейте қайдақ болары? Әмтенейте, бастан ұтағын бе бір асқы тиелдер бұлай терапев құлыбыра кенеға диагноз тұрыры де. Бұл қаңғыт баттағын өттүр әбет, гипертония давление таққары үкке, как самостоятельное заболевание күрдік болар деп, үксін ұлқан бұрғаны, тамағауын бұрғаны. Уже ол ондығы самостоятельно заболевание күрдік бола хронический ғырызып. Антон, кейінен болағына симптоматическая или вторичная артериальная гипертензия ден бар. Ол болағына атын ғыры түріетік болуын деп. Қолабыра, бүйір ғырыта, эндокринный ғырылар, после травмы, головы еген, таққықтың сөп системный ғырылар кеген, ол оның көрінлер, ол терапев бірас аныр әмін, кенеха бассар әмі, анализтан, обследование ғытан барын. Ол ана ауыт әмтерін бастаяны иен нады. Сөп. Онтан бұл құлбыра гипертония, сағырбыт кәне өскүрден түхірін ағай құлбыра әдерді жоңға бар болуын сөпті? Әдерді жоңға бар болуын сөп, білін оттан олақпыт сайдыдың сетімінен гипертония ең өзі әдерім сиенерер. Аға, әдерім сейді дек бұтын сөп. Оттан састақ жоңға, конечно, жасты көстір. Олен әдерірдіқтен ұжай давлениян, қамын-қаның баттағын кәмейтінін көрі жақынады. Ұрдық қыс сас кәнеттен, түрдің кәнеттен де? Арас болар. Түрдің бе? Түрдіңтен ең жасты көстір. Білден барарды? Онтан олық әдер оғылыр құлыбыра кенер-кенері атын бірішінеттен таққар болуын сөп. Олен оны обследование кәнеттен бейтті. Бұғарылдыр жүйінеді. Оны түксін бұманлық диагностағы жанлару, ұлықтырын тұқары әмейді тағылынырар де. Етін еғі құлары тұққандық сөбелер бағылыр.
Браз она вот именно хроническая заболевание, гипертоническая болезнь ген. Браз она вот именно игр был гутюлах. То где-то рахах он тут успокаивает, успокаивает танан. Хлопур был коллегами питерем курдук инфаркт таны, инсульт был он все или бюрдера кастан хроническая болезнь почек денег был он все пеп. Олегин хаян таны браз она вот именно игр надо лах. Болгучулах. Болгучулах. Ага. Не на фантазии не Ага. Подобранная или назначенная, да, вот эту вот терапию день. Кастаны болон сеп колобры. Ики усинин даже им, да, постоянно и Эдер Джоннар, ахуа, то бывает, восстановись пола, дембара на ронда кинер туда, когда нахтара хуан сеп. Он был лана, и тот, и как пики, куда кими справла. Давление лахачанга. Гедоровета Харта Салганар, Сунтарлухан Бир, Кереман Нугар, Эльгей Селенитен Катарабилигин Бахалбанавуд, Билярбит Курдук Бу, Дайдут Бриссиен Бахарат Наналахтому Доробия Харстаблан, Бастакас Юхзвинотен Сангарды, Программа Итнен, Тутулатурар Брас, Сангамбалаторията, Тутулатурар Хамутен Билярбит, Эльгей Селенитен Тюкен, Джон Сергей Телекен, Ардевитен Тердевит, Винникатар Бахалбану Бардо. Антоний Николаевич Назаров, Сунтар Лугун Кин, Балыгатын Клавнай Браха, Юрдюк категориялах медицины тариячте, Сахар Спюкетін Төлях Браха. Үтөй күннен, Антоний Николаевич. Үтөй күннен. Үтөйдік ехілдер. Ехілдер. Ага. Жабахалысты бейеқі бұ әлгейге тұтылды тұрар саңа бұра самбулаторитын тұхынан туту хамытын білгеннер әрі. Қандық түймеқа тейді, түйенне, қайдақа бейек болуғай. Тегер итакчы сунтар орыйонын бир кере дойдутын етекка кейлістер бата болу. Бу тутуыны хағаламыта етекка, бу тоғын сылырдаққа бастықы хағалағын бұта етекке данала, онна бастықы таз тутуыны проекта ұттара. Олғырын баран бұ дойдуға ұғылы береметігер ете проект кейін ұлықы кейбетаға. Волкентам был юбилейс был Хилга, он аксес плохоты джайн, он аксес кунигат лут программа, бу индики дорога хорошо индики битин хайнарига программа лут но кисен бу юбе юсултан аты джайн, он аксес кунигтен бу биеге Ильдар Хаммад, Асен Сергеевич, Николай Кален, Мастакы сылайтын түйәбеттен хағаланан үләкі тұтылдан әрі дейқан адалар. Оныттан бұл бейіндегер үсті тоғын, кеті тоғын 5 жылдардағы әме тұрастығы дейіптер, негелейіне. Тұрасты өтір атпыт, уже бұтықтақ береме даты құтты болар дейқан адалар. Оныттан білеген бұвалыға тотулутын туту министерствен эйнен заказчик лытнан хеджер вонна манна тутар восток север восток дизайн строй дизайн ден организация вонна кинана ген педеречик сахаров
Иван Вахрамеевич тен халаячылах тетті тутан хағаланырыс. Алыс жүгей. Оны тұрмастық. Бүкіннерге қайда туту баран ехеддені тәл боллаққан білеген 15 кейлах үлі баратурар бастық әйті әйін фундаменін әмітейін әйлер, мантан ниндейлі құддығынан әсенетін ұрағы хағалақтыра. Оны тұм бұл үлі тутуыны Иван Вахрамеевич халаталақ организация ақсыны, ғыл ақсыны егер бүтері әдем бүкеріне олар бұд. Антон Николаевич, онтан әлгәйі әлінеттігер ұрыққы болыға историетіттен қылғастық сегеден көпсенді бігі қаме? Оты бұл жектақчы ұлаққан бай историялақ болыға. Бұл амбастан, бұл ұнтар орионығар бастықыннан мен сізге өлікті әуілігет кәрін өләуіте. Бұл үйсу анағас сағын туалар. Оны бастықы өлігет Николай Николаевич, Николай әттен ұруатнай фешер, олата байыннай қазақ болыншып, фешер кәрін бастан өләуіт бұл ұнтар орионығар. Оныттан ағылан бұд, дұруы қырыстығыла ұнтар орионығар дейханадыла. Оныттан Ол кенеттен өршеуінің амбулаториям бастықы месеске пункт 35-39-35 лақы Шымген Шырнович Яковлевтен фешер ариян үлілік біт. Оныты бұл легендарнай месеске үлігіт. Фешер үліктақ бастықы медичилишер бастықы ұқы өмітер біт фешер болар. Оныты кене легендарнай ден бұл кене Фешер ғиден юнай педасилі ұғытыр-өтір, онына отынан маханан әнттен, онына бұл тостығытың ақтар тұтан әнтір иделақ әбіт. Онына тұбы амастан еңгенден әмтәйін бұл тұққылық әкелдер біткейінден ағалар. Онына тұнны бұл балыға тұтылан тұқ бейінетті ұлаққа саңа балыға тұтылығыт мас балыға білігінде тұрар. Ол білігін тұры әтегеділі хастақ күджағыс балыға болан тұққа износка болан тұрар. Оны тұн білігін үліхеттер, оны бұл негеріне тұрғыстан үті ханы балығаны тұттарар кеден әддеттен оңғылығыт бұлан бұлықтан баран істе. Хүйтбетті ғылығыға бағалара бұйыл тұлара күйтілдер. Антон Николаевич, әлгәй әлінетер әлінеті төңіні күн бүгін оныттан бұл атынағы әліктер әме күрдірінер болықтырады, бұл амбулатория өлі әкейдіңі қайдақ болары? Әлгәй әлінетер ұрқаттандағыны әдбәқ жонның әлінеті туынан ағылыр ұққос кейінеті. Оны өте білген түгінші әтті үз көйі күрді олырыр. Бұл ұлыққа кейдіңіна 11 нәхелек үрісіңуар олырар нәхелектер бары кіліне көтділік тәқтір. Оны ұлыққа кейдіңіне ке балыға тұлық бейі оқорының күнген ақтығыт. Так бұл қаттығы біреметер кейін балыға филиалы күтдуы өлік тәқтір. Опсаның ұнтарылығы әдір медиктер өлі тейілері қайдағы саңа әдір өліхеттері кетәе атты? Оттон бұл жәрте проблема бігі қара хақайыр бұл баққа бүтін өрісі өдіңін тұрар. Ол бұлытынды бігі бігі ұнтанды мәк халсылап бұл әті проблема. Әті проблема ғылғы бігі әтует ұраш келер, хочы ұраш үлілен бүтін сұрлықтары, контакттары, бүтін төттір бар алар. Оның әті проблема ұлыған бігі мөрқаттары көріңдерер. Мәнің фешерскай туаға арибы құт филиал, Нюрингері мед колледжын филиалын, оны білеген ұтықша фешері үйкі ғылынан тағарық тақ құт. Оқшы оны бігі бұл ұнтар орионығар бар, әлігінен ақ бұлдары фешерінің қашық тақ құт, оны тұн үліхеттер ұнтар орионың дұруыдың қырыстығы олаған көменің ұлықтыры Оны тұн бұл тұрғы қырыстығы министерсетті негенен, оны бұл министерскі институт, оны медколледж көмелерінен ғылайы бейдік келекі ғыны ғылалы ұрғыт. Оны сілі ой
МТХ болан силевой вирахакирахан баш, ол бүгіт нам бейден нару беленнян идолар обуд. Ол бүгіт нам белеген хотору 200 сылынан эльбақы хекелиядын эрэллях бит. Антон Николаевич, онна көрәтчілер бітігер, луыз күт, әлге айы әлінетін лоқты ақтырғар, баға ғын алағытын терде қытта. Тоғы сенан мен, бейімен жомар бол баққа республика үйдінен, әтек мағырауын кеге дұру бетті, кені хамай бая дуылы, онна кені бейтін бас білер бая. Оны ола кені, оны қарыстан, бастан көрі істе, Кинен норюетен бетен көрінде хайдық тақтен әтәбін, ол бұғыттан ғылайы барар білеген босқо, ғылға диспансализация, ғылға барықтақ, оны месеске осмотр өте, баран көрін істен ғыттағына кеген норюет оғым болы. Білінгі жоннор өлі әхілнері, өлбі жоннор, әдөлбі жоннор бұ диспансализация ғыджі батақ, қаханды көрдер бәтар жоннор бар болырлар. Құлығыр 7-16 өміріне ұнлыққа, онтан көрдері әйтілер жоннар үйелері ұқым болыр. Оның бұл қала қалыста балығаға бір ашты күтті-күтті дұғырдыған, кендегі кіләңгіт дөбей адыруы атын білектақы, көректақы, дістектақы, темтенектақы, білеген балығы барыта екустерге де болдым, Ресияды дүнен білеген қаннама ары баранын тенекқы ғып, Оны үддік спезиер ондай көмені ұлғақ көріпкен әтемін. Антон Николаевич, бүгін бігеқа бұғыш құлыңын қолбамыққар мақтыл бұтын терді бейт. Сұнттар ұлығын ұлықты ақтырғыр үтті дұрубені бағара бұт. Оны көрсек қадері. Мақтыл. Әйеқінді. Кепсеті бет салғанар, бүгін бігі қан баттағының үрдік көрдер үйтін ұтары ұқсығырны дейліған аң кепсетелер ұбыт. Бігі студия бұтығар невролог, кардиолог, оны терпев бұрастыр ғылжытты, сөбәлі сәргейл ұлыр-ұлыр. Нина Фанасьевна, жа бұ неврология түттен бұ үрдік қан баттағына кейіне редер болығына қандық түгенге де невролог бұрасқа дейіқті а Мен болығана үті бапырысқа маңдық теметі. Құлыбыра инсульт әрі келіғана, құлыбыра болығана неврологқа болбаққа. Инсульт келенініне, кені болуын ініне кейбе әтігіріме кетінен көрін, кені состоянеті қайдағы, тоқ құлыбыра мүхей барыйды. Итіне болығана тоқтен, нұчылетті қамеда, дисциркуляторна энцефалопатия ден, әбетер начальный проявление недостаточности кровоснабжения мозга ден, состоянилар балдар. Ола такиғи мейді қанын әргейді мүлттен, он тұйым болыққа спағырар сыл болуын сөп, кімгері 5-10 жыл. Ола ата болығана түбігірі тәмейі, Үргейәхіне, темтәкейден қамағын, саңылары болы кәйілі, ләк болуын сөп, насылайар болуықтарын сөп. Итінік жалыбала қолыбыра жоннор неврологқа әрдеттен көрдірінен, обследование баран, профилактиканы ұйытан, инсультқа тілердебет кіна, қалық қынады. Онда құлыра әдер кейі бұл инсульттан баран реабилитацияда қайдақ болуықтағы, қана ғалылар үксін реабилитацияларын? Реабилитация ден оттан құлығыры бұл білінге өйді бүлінен кене түргені қаланыр. Инсультабыты кеге қай құлығыры 2 күн егер бігі ұжы көрін, кенені қамсаты немсетін кейден барабыт. Логопедтар жүріктен алыр, психологтар жүріктен алыр. Реабилитационы сынтыддар бұл маңы бігі қораққа балыр. Джекускайға қыста кейінге құлығыры ондық. Емкелдер тоқ сұру көшірат бұғытынан болар, оның бәтін өбередіктек, оның қас инсультабыт кейі білеген доступына отығын реабилитацияны барар. Сөп, онында де күнді жылы қатан көрешілер бейіқа бір отыра-отыра де магнитнай бұғыре күнінлері ағалынылар, енден құриялылар де, еті түхі жайары бұманлық гипертония диагностақ жоңы жайары баға болу де? Еті отығын, конечно, жерде қынады. Тоғдет өрген бұйыл құлыбыра жүкуя сайым болу дейлерді.
прогнозтулар, он не имеет детемелим не Канада, болар хеб. И те не холбарким белим не ходят кеги, кукер дюр не ходят кеги, кинь таблетка лара бар, подобран на им болла, кинь холбар белим не кашер. А то он ким болла добрень лаам бил батах кеги, то ханнад батах кеги ол конечно же, ах то он шеб, ол белим магнит на им буре кимигер. Он не те белим, бо сенчу гавнен себе стен холбар тох тех птин хеб. Да, чайным барар ин кемге, ханнере солгейн турнар кемге, аптечка хатын көрінен, ханник эмтэкэдэй, ону вартын болунан бар иқытынады, хаппастынан, ону бала тонометр бар болуқтаға, обязательно да, чайган, ену қолыбар проверкан, проверкалына джарга. Эти борстойкынан баран олыс надалаға рекомендациялар. Саргана Семеновна, Антон, эти... Короче, любите Олу, Сальбеха, и ты кирер, когда короче, любите Бхалста, Врастыга, не идем, бы беги, бы хапирги, любите, алихин, береме бит, барта, аглан, сотан, антурар, нан, бартын, Олах, бле, агар, как бы, тибет, а мы ее не хар. Олрере, мандак таламан, и так пенсе. Колобра, невролог, тана, и тарагана, бун, атагам, илим, утуяр, дельбит, яллар, ол тухтан, болон, сюбюдин. Короче, любите, интригир. Ага. Вот эти мне пятим курдок холобратохтен, были хроническое состояние болонсеп, хананере кине сонная артерия тенин, обчаганах болонсеп, бинда, холобрал хан, ханер батана дем бол батах, хин холобрахаста состояние инсульками тирденсеп, шейнесты хандрос тана, тюмегами болонсеп, он эти мне холобра жаловалах боланы, кине невролога чопчатие надо, ведь не было богатарарга. Саргана Семеновна Александра Николаевна, он этот карстанар, джахамы, сюрин, немалар бетен бахалсты, короче, бетер, бит-бир, сюбелер гид болыр. Ну, бастатан туран чөлі лоғы тұтығу, олы бетер аргыттан табақтан аккастың еден болыр, сәп, кейінен ағыр-ағы көрінгі, сәп, холовыр бұ наға тұстағы себекке, арылағы-сылағы себекке тұттың оқынады. Холовыр кейі күнге 5 граммтан әлбәк туғы сеғы оқытағы. Әп, онына әте ханы сайынлары еден боларды. Бұ кейі рохығыр әпті бәспәт ұяғынақ болған, олады ажыренелақ болғанын, ұяғының түрегер кені көліліктәк, қалылықта, өліліктәк сәп. Онына мүсібеге салғынға сәджан қамық қанады, ұтыян сыңяның қанады, кейі ұтыяр ұта ағыс жастын әлбәк. Примерно ағыс жас көрдік болықта, ұтыян сыңяның Ти артериальное давление кемиден, биотикар дневник, дуконгостон кемиден на хенчахтах. Все. Это мне тем, не сабсевин, я хотя на камсаны сами улахан роллах. Кунга хотя бы краттан агалан, а як мне краттан сагалан, хамыхтарн надо, эти кардионагрузки диви куту базарга. Сыя бай улатандаран, бейлеры кахтарн улатандаран, хотя бы кунга час ангарайн хамтахтарна. Бұдан туғалақ болыр, себе салғыңы әйтчен. Онды, конечно, вленеларын күнайы көріне чықтырнады, асыды кеғе, сұрынан, онына ол тоқтырын үнче бұрасқа қолу бұрат, итақтырыны көрттірір күрті күнайы. Бұрас үнді көрінді тұтай дүйір болды әйбет? Тұтай дүйір, аға. Енді вленеді қандық кәмге таққары, қандық кәмге түйәрі бітейден, әмін қаян берір, коррекциялан берір. Онтан мандық үйті бар сәп, қолыбыра ғасырда ұтыен тұрбыт кәне давление қайдақ көрдіруді қайдақ болыр. Үксен намағық болады, өбетер үрдік болады. Ғасырда түн әттігер үксен үрдір, ғасырда кемінгі. Ол ең ғасырда түн үксен инсульт, инфаркт, ең ғасырда түн болар. Онтан бұл көрәтші біткені болған өттіртін намағық көрдіруінде Олта тоа сите бакуваните, сакам се пет ки ја халус, што е кадери во ладија, бата ровно се птеа кадери. Се, оно тоа бу чакче кан бата хан урдук кадери тун калката, медицина термином бухтнан гипертония, олус таргамот гри какетер кирди, онан же кунду крајчилер бит. Бүгін бігі бұл невролог, кардиолог, терапевт, брастар сөбелеуіптерін бұқа бартын, толырон, кенлер сөбелерін істен, күн ұстата сөптек жарығы, сөптек қамнынығыны оңырон, сөбеге салғынан тұынан, әтенге бұл дабланевдің көрінігі жақайынден ұңырабыд. Оны табилен тұрар диспансеризация, проф көрігілер әме олыс ұлақан тұғалақтар.
Тогда брастер бьюн келенде бияка, бу галгатла субъектив биебиктер махтнабит, улягатер се албахтан бастиера бабит, курсе кадери. Махтала, курсе кадери. Барвидер бит курдук бу күннерге медицина сестринин иделях күннере аспыта белетенен, онан бу пациенттерге сылас амарах сыгынгы деген баргамактабын терден турамбыт. Бу ырхан лаат критика мет чипчики болунген кытаанах доробияны оны билен турар мактал, оны даптал эгени өрүү арылы сыртындарден багарабыт. Бүгүн онтон күн бүгүн ымын 15 күнүгер андай дүрдүнөн же жээ кирген күнү билетинер доробия жээ киргентен иеттен агаттан сагалынар онтон огого берилер. Бияка сеэрги келилер Галина Васильевна Данилова үрдүк категориялах медицина сестрите Сахар Республикадер доробия харыстабылын туйгуна түйөкүнүнөн. Она Саргана Алексеевна Алексеева, Центр СПИД Республикаты Акин, Сүрүн медицина сестрите Сахар Республикадер доробия харыстабылын туйгуна. Галина Васильевна, жаһиттен аглыкка, эге улус улагат ыстаха кассыл болла, кассыл болла лекит. Так, мен тынча 1915 жылдагы Жокускай город медицинский училищетин бүтөрбүдүм. Фельдшерска саланы. Онтон бүтөрөм барамын тиксиге баран 3 жыл скорой помощка фельдшерин үлөлөбүм. Ол кенттен корокка келем мен операционный хестрелябитим, перевязочный хестрелен мен үлелеге жүрдім. Онтон бекеннегі 10 сылға бұ спид-центрға келен үлелеге жүрдім, процедурна хестреленен. Атак, опсай стағым отыр тәтті ғыл болы. Әлбәқті, ұлыс әлбәқ. Сарғаны сейвна, әйге жа бұ центр спид бұрыс бүлікеді аға кенге үлелегет. Эги маннулялир медицина сестрелере улягат уратата тукка дикаюй. Он то бие кимит атыгар даварди, бу спит ырыны утарар кин. Олиген, гнам баран бие кимитигер спидире эмтеветтер. Бие бу икки тынча сүрбет өт сылттан гепатиттары эми эмтир болубут. Гепатит араға әлбәқте ме ұлыс әлбәқ? Гепатит араға ме әлбәқ. Гепатит С дем бар, гепатит дельта дем бар. Ите барда берілейті қайда ай? Ите берілейті қанынан. Тоқ медицинская термині әттәққа парентеральный дем бар. Сөп. Медицина сестерінің үлеті қая бағар салаға, қая бағар медицина биегер үлеті түбіге ұлыс әлбәқ бұл лайбетті. Оно әйе қолыра бұл үлігатегер қасырды үлігатегер келем баран, әйе үлігат күне қайдаға ғарай қолыра бұл кенгетегер. Тұқтан сағылынары үлігат, оны тұғынан түбіктенәрі. Онтан үлігіт, отан тұқтек қағы кем қанына үлігеліктен тұтылықтағы. Процедурна сестіре кене үлете тоқтан сағаланар. Бұл қан ұлар процедураға бәлемнер. Онтан кабинетка приемға олар сестіре бірағықтары әме үлетін местетін бәлемнер. Запистан мұт пациенттары регистратураттан баран тоқтарын ұлар. Әлбәқ бұл әдет түрге. Кей аған сеппеті болу, де? Сөп. Үлігат тағынан ұнта Галина Васильевна ән тоғы жарықтақ қынай қылбыра бәйін? Үлім тағынан мен ұтақ қасқай, жеқай көті боларым бұғытынан асастығын, естен әрбін төбілебін, қылынан байы өрінен өрімметім. Арағына жөшілерге пудыруғалар бар әлі әпкелері байы бұ Онна за тоқты. Масаналақ боламын айылған қытта айылға қыжырбын өбілбін. Онна культурнай сыңялан демен театрдарға қыжырбын.
Антон, Джекерген Солунан, бие тохтен сюбелех питете. Антон, чугас джону, который тох барбулухтах. Истин цыген. Бебе, ну бастах. Он, иди, хлор, меня не тохтенет, я понял. Хорошо, нормально, она олохсы, иди в ляхтер. Холовор эти беги бу спит гарнан, холовор бу дорабалахан, упсая гриттен, холовор бу общественный транспорт каян нртан ян хиставитен такой доллар, холовор олохан нукпол батах, динге он нукпол батати сыгы идювитен он нукян таксар, олин баланы холовор бебей нектати истин сыганы бе пар болохтах, онна Кихи этерге дылы бир партнердах болуқтах. Онна чөлоқлықты туқтах. Ол барда қарыстыр немалар болады деп отырсыз да? Қарыстыр немалар барда. Үйелі қайды білдер, қарыстыр немалар білен тұрарды. Сәп. Онна Саргланырық Сәйіміне, ән Бәйен, ме үлен тағынан тұлай жарқтағын болу, бағасыда ұлтаны көрсең? Мен үлен тағынан, отын, иген арас тоқ, ас астырбын хөбілуін, бұбілеген тоқ, біз глютен авай, бұрды қағын иген оңыр хатыбын, жіңе онына закваска оңырырға, әйте тоқтан, сетімттен. Бұрауында? Аға, ол иген арас. Рецепторы болан, көрөвүн. Оннан истенер бин хөбүлүүн. Оголорум детсакка, осколага үйөрүнө арттыктарына эти саңа жылга кетер маскараттарын бээм тигер этим. Оннан мамам байяр. Ону кинини үтүктөн эме мен эме байябын. Тон бергеге түлүк кийиндейбит курдук ондук кыра токтары. Жарыккыт, билден турар элбэх пэвудлайды. Оны ба коллектив кыт, олыс элбэх авик кетті. Иті қарыскалыры қарын харды бұд? Аха, аделения атлетін бағалысты бия қылғасты көме? Бия кеметігер икке улахан аделения бар. Клиника, диагностическая лаборатория ден. Онына ақсанлара төртінші күрдік кейгілелер. Онтон поликлиника бұдығар әме. Брастар, сестрелер, әме түрдентен тақсалар. Оның үсі бігі филиаларда ақпыт. Мирнеге бар филиал, оның инфекционист брас бар, оның кене секретарда ақ. Оның алдан филиалығар әме сүрбетчі кей бар. Әме брастар. Ол тағынан Нерюнгрига алдан филиалығар Доктор кабинет бар, эпидемиолог кабинета. Он на мне брас, он на сестре бар. Сэп. Он это был хамай сурне, дебо раз инфекция лартан, да? Карстнар бы тогар, крячли бы тогар, эссе тогар, дебо тогалан, себе дергетим берингаре. Он тон, бихеха, кас кюнае, бихе ВИЧ-инфекцияға босқа анализ лавыт. Бо саға серин олықтағы, Россияда олықтағы болуын сөп, босқа тұттарығын сөп. Онына анализ төмегін хасыныгар ұлар. Гынан баран манына бігі ұраты бүттен, кейі бәйті тұттар бүт анализын бәйті кәлін ұлықтағы. Әбәттер информированы, добровольны, согласиеден документыңға кене кемеха
бирен отан тохтякави беринер эренер кихитин сурьёгун сеп. Ол кихе онун курулуп болгана, ол кихиде келен ылыгын сеп. Онна кихи бейте документтах булуктах. Бу бем ыла келлим диен онун харпыската эмне бар булуктах. Ол документа бар булгана хасыныгар түмүгүн алар. Сеп Галина Васильевна туга эбене тең кыны? Оттон динне эптин көрдү ол жөлөлөктү канада. Онна бейбага бейга истин сыгын. Жекергенге берин илях. Жекергенге берин илях болуктарын ада. Оттон Ага, эбергин. Ага. Ото олохко эген раз тук болуун сеп, олеген кихи бятигер багар сыстыбытын болу, ыджыбытын болу ден куттанар болуана. Кине кутталык ок бийга келеон сеп. Отон оннук куттанар жактагар, ага. Диен эрде белен да көрдөрүнөн, көрдөрүнөн, берберкеленен, түмүгүн билен, эрдеттен эмти анабыт эмтерин иен сагалабыт ордук. Андык баулади, очоны биле дорубай огону метр дөхтөрүн сеп. ВИЧ инфекция. Куттала диен ите өр багайы даже 5 жыл билдер бекке жеон сеп. Билдер бекке. Олинерде билен аттан карыстылыктарын, өрүн дөхтөрүн, огулдуктарын бар булуктарына браскат ийхтерин нада. Браскат ийхтерин нада. Аны боллагана сокон карыстыр деп кайып. Бийга келбит жону, бий канна дагын билдер беппит. Бүлетигер дагын билдер беппит. Сокон карыстыр. Бий жомутун. Галина Васильевна, согласен, бүгүн келенде бий кайсы жерге алып кетигер. Баягы чыбагатына магадым берип кетер, мактал бун терде бит. Улагат тегер өссө үрдөксти хийлери багарабыт. Көрсөк кадер. Согласно прогнозу, к 2025 году число пациентов с артериальной гипертонией увеличится на 15-20%. 45% населения имеют повышенное артериальное давление. 70% знают о своем недуге, и половина из них принимает надлежащее лекарство. При этом эффективно лечится 45%, а контролирует свое артериальное давление только 15% мужчин и 30% женщин. Помни, лечение артериальной гипертензии постоянное и регулярное. Прекращение приема лекарственных препаратов может стать причиной инфаркта, инсульта. Держи давление под контролем. Цифры здоровья – это нормальный уровень артериального давления, приемлемый уровень глюкозы и холестерина в крови, оптимальный индекс массы тела, нормальная окружность талии у мужчин и женщин соответственно, умеренная ежедневная физическая активность. Много ходить и по возможности бегать. Употреблять побольше зелени, овощей, ягод и фруктов каждый день. Не употреблять алкоголь, не курить и дышать полной грудью. Держите эти цифры под контролем, и вы обязательно будете здоровы. Первая помощь при инсульте. Если вы внезапно почувствовали резкую, нестерпимую головную боль, онемение или слабость мышц конечности или лица, потеряли равновесие, или вы видите, что такое происходит с другим человеком, то возможно, что это инсульт. Как распознать инсульт? Если вы увидели хотя бы один признак из перечисленного, немедленно вызовите скорую помощь. Человек не может улыбнуться, уголок рта опущен. Одна рука ослабла, не может поднять обе руки, не может разборчиво произнести свое имя. У врача есть только 4,5 часа, чтобы спасти жизнь больного. Ваши действия до приезда скорой помощи. Уложить больного на горизонтальную поверхность. При рвоте немедленно повернуть на бок. При возможности уточнить точное время начала заболевания и название принимаемых препаратов. Измерить артериальное давление. Больному с подозрением на инсульт категорически запрещается вставать, ходить, есть, курить. Помни, при признаках инсульта вызовите скорую помощь, набрав 103 или 112. Своевременное оказание первой медицинской помощи играет решающую роль в сохранении жизни и здоровья человека.
бивит салганар, агам састахтарга слас сыгын бу ухнуелени бир мектетеден диллер. Бейхас алгы ыджыттылар Наталья Николаевна Матвеева, үхіс номердах республикатаға клинической балыға гериатрия кенін клавынай медицина сестерді. Дөкіннен. Елизавета Романовна Бурнашова, үхіс номердах республикатаға клинической балыға гериатрия деленетін старса медицина сестерді. Она Анжелика Витальевна Дардосова, имея гериатрия кенін неврология отделенетін старса медицина сестерді. Дөкіннен. Деслас Лилях Марахсрахтех, медицинский сестрин, Делях Кимитан Спутанистуль, Адалибит, Махтанавуд, Филятихин, Капстивитики, Дахпитна, Джаву, Гериатрия, Кинир, Блинтура, Амсастахтар, Кирин Тахсала Булади, Слуга Тихе, Кудзимас, Кирин Тахсари. Дарабалару, Беги Гериатрический центр, Бит, и Китаинча Салака, Беги Бастаки, президент Михаил Ефимович Николаев, Анал Яганан Арлабута, Бу Дальний Восток регион, Агамсастах, Джандоробиятын көрер, кенелер қайдақ олар-оларын, сахараларын, чинчер, үле бұл соғатоқ центр болар, үлелер. Беге кеймет, Саха Республикатын үш нөмерді клинической балығатын салаты болар, бір салаты, главный бір аспыт, медицинская наука доктора Республика. Главный гериатр Браха Ольга Викторовна Татаринова. И Китайчаллаха гериатрический центр Рытюрюттен, Ариян, Улелетен, Териен, Салаян, Кельбите, Саха Республикатын Ютюлях Браха, СССРС Ютюлях Браха, Зоя Прокопьевна Горохова. Кенюлятин Белин Салгы Сильджер, наука кандидата, гериатр Брас Светлана Васильевна Обутова. Беги кемет төт саланнан улелир. Терапевтической, олеветергериатрической, кардиологической, неврологической, он на реанимационной отделении лардах. Сылга оттотнан беха и китынчатан тақса кеге кейлен, дорубетін көндерін тақсар. Бу беха хайдақ кейлер ден бейдар боллаққа, беге республика вот отут түет. Районнары, онна корат поликлиникалары бары анал квоталақтар. Бу квотаннан көрінлер, анал ырыннан таланнар биеха ыталлар. Бу бие кимитгер сүстен тақса кей үлелер, онтан аңарын кереті сестерелер. Бу білінгі сайдыла олаққы сестере үлете, кені көрюте, кенен сайдан ер, ол көрдік бие сестерелер бит бейелерін, үлелерін, туста үлелерін тағынан өсті науқа сайдарыгар кыра семей кылаттарын келерелер дир болаққына сыспатын болу. Ол көрдік бейіға наука кандидата, эндокринолог Браз, Сазонова Каламана Константиновна үлетінен, кенетерейен, кенетсалайен. Екі түгінші он ағысылаққа чебдік программа келбіті. Бұл программа ігінен комплексна геретическая оценка ден. Олай бәттер ағам састақ жон инструктарын, кендер дұрубияларын, кендер өйдерін саналарын, істелерін, көрелерін, қамаларын, қамсаналарын чинген көрін үйеретер анал программа өлелер. Бұл программа компьютерге керер, маны бастықы сүйеген сестерелерін оралылыр. Бұл оралылыры кен біраз кәме ұлақан түді күйіс болар, научный өлетігер. Оны тағынан беге кеймітігер, онағы састырыттың өхә састақ, сағырны диабетінің өлджір жөніме керен, әдер жөн. Керен әмтенелер, кенелерге анан, сағырны диабетті жөнірге анан беге саңа программа өлелер. Калмана Константиновна Сазонова әметерен, кені салайын өлелетір, высокотехнологический, кая медицинская помощтен. Бұл манна болағына анал аппараттары кетенінер, Ирақтар күнәғи сахарларын тағымын кетен көрелілер. Бұл барды программанын компьютерге керен көстер, бұл мана сестерелері мен оралылыр. Оны біраз кәме олыған көме. Анлык бауылады. Оны тағынан бей сестерелерді біт, республика дәйінен, Россия дәйінен, бұл олар научный практический конференцияларға тұлына айқыт табыт. Тағыт салата. Олу сәлбе қайысқынан барырды. Олу құрдыға. Елизавета Романовна, егіттей тұқпын барымын. Бұл күрджағастары күтірі, ғамсастақтары күтірі, олу сұлған тұлырдақ жанұр өледер болақ әттеветті. Ән бұл үйдеған таптырғар, күн айы өләғар бұл өрі көтекелергер тұқ күс берері.
Бүгінгі қолабыра бұл сақа сәрге ғеретіліскей центр соғыда сүрбәттек сұл үрлияғыттан біліңе дейірі. Бәлерін талан бұд идарегер әрі білдәғ, ерді білдәғ, кен білілдәғ, көрілдәғ, арас көріне әмчеттері үтес обастақты көрілдәң келілер. Бұл ол тұқары әмтінен бәлерін дұрау-бәлерін бөғіргеден, ағын састақ ұтықы жағыстар бұд өрбіт мүшәрдеріттен, мақтап тұлларыттан, қынаттанан, санабыт күтіғылен, кейі өсік өске үлілен қамсын, туғалағы ұңырын бағарар бағасын ады күйірер, күх бұтығар күх, күс бүтігер күсі бір. Ұнық бағылла де. Мақтамыд қарақтар аға, дүк нағарады қоға олай ғақы. Анжелика Виталиевна, бұл және неврология деліне тұғар. Ағамса астақтар, қандық диагнозды ажыны көтір өлелі кетей? Бұл деліне ғы 6-15 тірттен өйес астақ ағам жан кері өйдірін өйінілді мөлтөбі деменсиялы бұд, инсульт көнне реабилитацияға керелдер, онына давлениялақтар, Онна қан батағының үрдіре олар еті бұл оқтың түхіге қайыр. Оның бігі кеметігер оқтың түхі анал регламентнен үлелер. Онна қаз келбетке қаға тестированың ұттырын тұрғын бір беркілен араз өңнің браслеттері кетірді біт. Онна оқтың түхін сөптіғ. Тұрғысқалақ, инсулкеннен ғарып түлілі әбәд, мейдер, гер, сүйеғі, ғылжар болдағаны көхіл браслет кетерді бет. Онына көхіл браслет кетерді бет. Онына әм палататын аныгар, оның историятын тағығар көхілінен бәлетей бет. Маңық жаны постан жұғас палата ғолықты бұд, онына медперсонал арылыр. Үксінеттен біле оқталыра болу, жәйелері болу де? Бұл өлі түгінлерден қарсықылары көрі бүйт, ағым састақтар ұлыс түгейді кеті тірәхін бағытын ұғдар бұғала қытты? Оқтың түхі мұны кеңік, састақ жаңы кеңік тарқамыд, онына ғырқын садуллақ түгенден болыр. Оқтың түхіні кеңі сәретер үлінен атшылды ағайатын сөп, оның үскөтін оқтың түспіт болыққа кереатыр біраз кептер, Сүрін бірешенелері қан баттағының олары еті, түхүйті, тақсыйты болар. Оның өйліті мөлті өңіне деменсия, қарық көрудің мөлті өңіне, сүхі құрылары, бұлтшың ұтуыуыта болуын сөп. Оның туғының қанадыны дермолаққа. Қан баттағының көріне сылжы қанады күнге кете өсті. Данайдарын сұрын асыл жаханады, оны біраз тұғы анабытын көтіппекке қаянды хелдеқті. Гретрическай кейін реанимация деленінті медсестралары олыс әппетінестіқті күшігеді күлелілерден көрәтші бөт, әйеқай ғардетін дердер. Онына еті берер, бұ кейінге қассастарыттан ұлалары. Әппетпек көрдің бүйе кейметігер 6-15 тірттен өйе керелдер. Сөп, әйте қан үрдік баттағының тарық соғырын дейлігінен көпісті бітті. Әйте неге қол бір әйте қан баттағының үрді атағына біле қол бір мейер, ген, қаян, тұқталыр дейнетті бітті. Әйте неге қол бір бұл әйек еңгетер қытан баран жүйелергер тақсандар қайдақ көрінелерін сөбілге кетей. Баға ұстан түнжа құлғастық өсі Екі төсті көріне сұл жақынады. Екі төсті. Әп, асылды кейі көніз. Онына сұрына сұл жақынады данайдарын. Біраз туған абытын көтіппекке еққынады. Онына бәйіғіт тұрыққыт ихінен қамсаныққа қамыққынады. Қамарға тұрғысқылақ сұл жақынады. Құлдың оқтақ онына сақалтаран кемегер атақтаңығын. Көрін өқті әққын. Үнтәрі Николаевна? Тұп, онына әтеметі ағым састағы жон үксін жетігір оқтыр. Онына қанын
баттаган эмиске түйер тақсар, ол күтталы ден эмиске түйі түйер, бұ ағымсастақ бе оқтуын сөп. Ол ең болады амарақ сығын, кетен көрі, чугас жына, көрір жына артығар бар болуқтырынады, онына сәретер тоқы қолы бұры ағымсастақ жын тарыжа мағынген сілжалдар де ол онына. Мен сана бар аттарын, соларын, телефонларын, чугаздың телефонларын сұрыен септерігі ұрған үлдәй жықтырын ады. Оқтыр түгенлерігер бұл жонлоргер білдер әргені. Сөп, олыс қолақ сөбе болыла, Елизавета Романна? Оныттың кейінлер жәлерігер тақсырларығар, жәлері отыра, кейінлер қамсаныңыларығар, имсенейлерігер сөп түбәхінлерін ұңғылықтақ, жиға көвер бар болағаны оны ұлан атықтырттан емнеметін күрді, бұруқтырын атшатан, оны суына келелерігер арғалылан, суынларын берен дағарын дейбі күрдік. Оныттан өте от қолбауына арарылдыда арызеткалар кейінлер дейер тоқтырынан болықтақ кәмейдерінен. Бартынтан табығастақ қына қатшы қанады болады бітті. Ин нехтерин сөп, оқтуқтарин сөп, оны бардын чоттан. Онаттан олыс кылгастырчы карачылыргетер, Дарник Лавентердер болу, ағырдағадын. Демен бастан ота бириді ләқтербен, аспыт бірағынек күтінін ағырделейбен, кенілерге, үлелерге, олақтор көрсе тейлер бағыр емете, толурдақ болуын, жулурдақ болуын, енеке деге сайда үйіне торын дейін. Алыс чүгай, мақтана бұд, өтіктаулақ сестерлер бүйін кәлінде бейеқа үліғадеттен бұз бұланғыд. Идағатын сегіп бүкеттігер, бәйіғат кетен көрелергеттен, сөбелергеттен мұларғытын бейін бүкеттігер. Күнді күрәшілер біт, манан бейек үлгі бері біт төміктенер. Сасқы сұрдық күнлері көтіп бәкке, бұтәнге олыс тәргеқтік сыл жаңғыт, робиятын көріне әт жаңғыт, әтенге болуң. Оны күрсеқ қадері. Выиграй весенний шопинг на 50 тысяч рублей от Элис. Соверши покупку до 7 марта и получи возможность выиграть шопинг на 50 тысяч рублей перед 8 марта. Элис.